Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali di channel YouTube Umi Inayah 01. Hari ini kita akan membuat rajutan dari bahan benang wol. Di sini kita melihat hasilnya ada konektor masker, aneka tas yang sangat cantik, ada dompet, tempat handphone, ini tas tangan dan tas samping. Tapi kali ini kita pertama kalinya membuat konektor dulu ya. Dan inilah bahan-bahan yang kita gunakan. Pertama, benang wol. Kita pilih yang warna biru. Ini jarum kait kalau kita bilang, yang matanya nomor 3 dan nomor 4. Gunting kita gunakan untuk memotong nanti, memotong benang-benang. Ini ada mancis untuk membakar ujung-ujung benang yang berserabut. Nah, kita pilih benang yang berwarna biru untuk nanti menjahit agar jahitannya kuat ya. Ini tentunya jarum jahit yang kita gunakan juga nanti untuk menjahit tentunya. Kita letakkan di sini ya, jangan hilang. Inilah dia bahan-bahannya yang akan kita gunakan untuk membuat aneka rajutan dari benang wol. Ini kita mulai ya. Hari ini kita buat, anak-anak, hari ini kita buat konektor dulu ya. Iya. Hari ini kita buat konektor ya. Ini kita cari yang paling mudah. Paling mudah cara membuatnya. Nih, bahan yang kita gunakan ya benang wol ya. Caranya gini, Lipat, lihat. kalau kakak mudahnya gini, ini biar tahan aja gini. Dia biar maksudnya kalau model di YouTube kan gini, ini di sini. Kalau model di YouTube ya, ini kan gini dia. Nah, nanti kan ini, pegangnya gini dia. Agak susah. Jadi kalau kakak ngajarin kan, ini aja ditaruh di sini, di paha gitu. Jadi kan Ketat dia ya. Karena kan Bu, kalau tangan dia kebanyakan orang Kebas. Ini kita cari cara yang paling mudah aja ya. Ya, Ini lihat caranya. Dililitkan ke tangan. Nomor 3 aja. Nomor 3. Kita menggunakan jarum nomor 3 dan nomor 4. Pen nomor 3 Ya, tapi kita gunakan yang nomor 3-nya ya. Ini dia, jarum nomor 3 ujungnya seperti ini ya. Ini dia. Udah? Lilitkan. Ya. Yang panjang ini. Yang panjang di bawah, yang panjang di bawah. Ya, udah siap semua. Rantai semua dulu. Kok? Dah. Ini pegang gini. Ini di dalam itunya tadi. Nah, kita masukkan ke lubang, kita tarik, kita keluarkan. Jadi rantai, kita tarik lagi, kita kaitkan lagi terus, Bu. Nah, ini lakukan sepanjang mungkin. Kalau untuk pemula, kita lakukan membuat rantai dulu ya. Kait. Nah, ini dia. Jadilah rantai seperti ini. Tunjukkan, Bu. Ini dia rantainya ya. Ini adalah dasar pembuatan kalau kita mulai merajut ya, membuat rantai. Masukkan tarik, masukkan ke lubang, tarik, masukkan ke lubang, dikait ya. Oke, nanti kita lanjutkan ya. Nah, putar ke depan, dan depan ini tarik ke belakang. Ini tahan ya. Nah, ini tarik, masukkan ke lubang. Nah, iya sebenarnya dia bisa diketahui. Kalau bisa ininya pas yang waktu kita buat lubangnya tadi ini ditahan. Ini jangan lama-lama. Coba tengok ibu dulu ya. Nih,
Ini dari sini kemari arah jarumnya ke arah kita, ke depan lagi. Udah itu yang di depan ini kita ambil nih. Nah, nih. Ambil dia. Ambil, tarik. Dikaitkan masukkan dia. Dikaitkan, masukkan ke lubang. Nanti Lakukan sepanjang mungkin. Yang ini tusuk singa, ini tusuk kursi tadi ya. Ada lagi namanya triple berdua. Kita bikin ini dulu ya. Triple itu awalnya kita cuma gini kan tadi kan, ini kan. Sekarang 2 kali boleh. Nanti ada 4. Karisma. Makan 2. Keluarkan dulu ya, panjangnya. Dari balik lagi ke awal kedua tadi. Ini hasil Bu Wanda ya. Mana pegang dulu Bu Wanda. Jadi ini udah jadi. Ini untuk konektor apa namanya? Masker apa namanya nih? Masker medis ya. Nanti kita pasang di sini kancing. Kita pasang sini kancing ya, karena dia medis pakai ini ya, pendek ya, ada telinganya itu di sini nanti ya. Kita pasang kancing ya. Ini punya siapa tadi nih? Ini. Oh, punya menantu saya ya. Tuh ya, tuh orangnya tuh. Sini dulu wajahnya ini ya. Ini dia punya dia. Coba pegang dulu nih. Ini ya. Kancing yang kita gunakan itu kancing yang terbuat dari batok kelapa atau tempurung kelapa ya. Cantik kan hasilnya? Ini dia. Iya ya. Mantap kali ya. Oke, itu namanya apa ya? Konektor ya. Tapi belum ada kancing ya. Udah ada kancing ya? Kancingnya nggak nampak. Oh iya nih kancingnya, coklat ya, karena jilbabnya coklat, orangnya coklat juga. Oke, udah ya. Udah. Ini adalah salah satu contoh dari konektor yang sudah kita buat tadi ya. Ini sekaligus kita tunjukkan dengan maskernya, masker dan konektor dari benang wol. Nah, ini maskernya. Nah, ini adalah konektornya atau penghubungnya. Kita pilih warna yang sama-sama warna merah. Nah, ini kita buka dahulu. Di sini kita menjelaskan cara memasangnya. Nah, kita satukan dahulu. Ini agak ribet sedikit ya, tapi hasilnya cantik bukan? Nah, ini ada yang bisa dikunci supaya tidak lepas dia ya. Nah, ini akan segera kita pakai. Bagaimana cara memakainya? Ini dia. Untuk membuat masker dari rajutan ini, kita bisa memilih model yang kita sukai ya. Nah, ini kita pakai maskernya, kita ikat belakangnya. Ini ya sudah siap.
Cantik ya. Ini kita berikan tambahan bunga yang juga dari benang wool, dan kita bubuhi di situ, di atasnya itu manik-manik atau mutiara-mutiara yang warnanya sesuai dengan selera kita. Cantik bukan? Ya, ini sudah kita pakai hasil kita. Ini hasil kita semua. Ini hasil hari pertama kita membuat rajutan berupa konektor untuk jilbab. Selamat mencoba ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.